Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried y Brasamcanion dyn ni'n gallu defnyddio ar gyfer sy'n, cos a tan os oes gennym ni ongl fach. Felly dyma nhw y Brasamcanion sydd yn bosib i defnyddio. Sin theta o gwmpas theta, cos theta o gwmpas 1 tynnu theta di sgwario dros 2 a tan theta o gwmpas theta. Nawr, dyn ni'n gallu defnyddio hein os yw'r ongl sydd gennym ni yn ongl fach ac yn hollol allweddol os dyn ni'n mesur yr ongl yna wedyn mewn radianau. Os dyn ni'n mesur ongl mewn graddau, dydy hein ddim yn gallu cael ei ddefnyddio. Nawr, be mae ongl fach yn ei olygu? Wel, os ydych chi eisiau brasamcan yn gywir i 3 ffigur ystyrlon, yna mae rhaid i'ch ongl chi fod rhwng negatif 0.115 a positif 0.115 radian. Gyda'i syniad i chi o faint yr ongl yna mewn graddau, sef o gwmpas 6,5 gradd, rhywbeth o dan hynny. Neu, os ydych chi'n iawn gennych chi gael ateb yn llai manwl gywir, yn gywir yn unig i 2 ffigur ystyrlon, yna sa'ch chi'n gallu mynd i fyny at tua 14 gradd. Ac os ydych chi'n defnyddio rhywbeth fatha teimlen Excel, sa'ch chi'n bosib i chi weld na'r brasamcan cos ydy'r un mwyaf manwl gywir, yr un sydd fwyaf agos at y gwir werth. A wedyn yr un tan ydy'r un lleiaf manwl gywir. Na dros y munudau nesaf yn nawr, na ni edrych ar pam fod y fformulau yma yn gywir. A na ni'n neud na drwy gychwyn edrych ar y prawf sin yn fan hyn. Pam fod sin theta o gwmpas theta os dy'r ongl yn fach? Wel, na ni gychwyn drwy edrych ar y diagram y fan hyn. Be sydd gennym ni ydi sector o gylch. A'r ongl theta fan hyn, hwnna di'r ongl fach dyn ni eisiau gweithio hefo. Felly, dych chi eisiau dychmygu bod yma gylch mawr yn fan hyn. Wedyn mae'r sector yma yn sleisen fach o'r cylch yna, hefo fel dwi'n gwneud y theta fan hyn fel yr ongl. Wel, felly, gaf o hwn yn gylch, mae'r pellter o ganol y cylch i'r pwynt B fan hyn yn radiws y cylch. Dwi'n galw hwnna'n R fan yma. A hefyd yma ni radiws arall yn mynd o i A. Dwi'n labelu hwn hefo y llythyren R. A wedyn arwynebedd y sector yma, dyn ni wedi gweld hwn yn gynt yn y cwrs lefel A uned 3. Y fformulau ar gyfer arwynebedd sector, os dy'r ongl mewn radianau, a mae o fan hyn, yw hanner R di sgwario theta. Nawr nesaf, dyn ni'n ychwanegu i'r diagram yma nawr. Y beth cyntaf dyn ni'n neud ydy ychwanegu cord A, B i'r diagram. Felly llinach syth yn mynd o'r pwynt A i'r pwynt B. Dwi'n liwio hwnna'n goch yn fan hyn. Ac yna dwi'n ymestyn y radiws o A, o'r pwynt canol y cylch yn fan hyn, i A. Dwi'n cario hwn ymlaen, dwi'n dangos hwnna'n las yn fan hyn. Cario hwn ymlaen i'r pwynt C. A wedyn mae'r pwynt C yn cael ei ffurfio i wneud yn siŵr fod y llinellau CB yn fan hyn ac OB yn perpendicular. Felly, os ni'n derbyn fod y llinell OB yn llorweddol yn y diagram yma, mae rhaid i'r llinell BC fod yn vertical. Nawr, drwy wneud hynny, be dyn ni'n neud ydy dyn ni'n ffurfio y triongl ongl sgwar yma fan hyn, OCB. A wedyn, os dyn ni'n sbiad ar y dimensiynau fan hyn, sail y triongl, hwnna di radiws y cylch, hwnna di R. Wedyn yn fan hyn, dyn ni'n dweud mai uchder y triongl ydy R tan theta. Wel, dyn ni jyst eisiau defnyddio bach o trigonometreg tygau, jyst i ddangos fod hynny'n wir. Canolbwyntio ar y triongl ongl sgwar OCB. Cofiwch fod y ongl sydd yn y triongl yn labelu'r ochra, felly mae'r ongl yn pwyntio at yr ochr sydd gyferbyn. Mae yna ongl sgwar i fan hyn, mae hwnna'n pwyntio at yr hypotenuse, a wedyn yr ochr sydd ar ôl ydy'r agos. Nawr, os dwi eisiau cyfrifo uchder y triongl, sef y cyferbyn, dwi'n edrych ar beth sydd gyda fi yn y triongl. Wel, yr hypotenuse, dwi'n cweit yn gwybod beth ydy'r hypotenuse, cos yr hypotenuse ydy'r radiws a ychwanegu rhyw ddarn bach dwi ddim yn wybod. Felly dwi ddim yn gwybod y hypotenuse, ond dwi yn gwybod yr agos yn fan hyn, hwnna ydy sail y triongl, dyna sydd wedi cael ei labelu'n R. Felly dwi'n gwybod yr agos, dwi eisiau ffeindio'r cyferbyn, beth sy'n cysylltu cyferbyn ag agos ydy tan. Diffiniad o waith tygau, tan theta ydy cyferbyn dros agos. Ac yn y triongl yma, yr ongl ydy theta, felly wna i sticio fo tan theta i'r chwith,
Y cyferbyn ydy be dwi eisiau ffeindio, hyd y BC fan hyn, a wedyn yr agos ydy y radiws R fan yma. Ac os dwi'n lliosi bob ochr yr hafaled yma hefo y radiws R, mae'n trio allan bod R lliosi tan theta yn hafal i uchder y triongl yr hyd BC, ac felly dyna pam fan hyn dwi'n sgwennu tan theta fel yr uchder. Wedyn, dwi'n ffeindio arwynebedd y triongl OCB. Nawr i wneud hynna, dwi'n defnyddio'r fformula fach yma. Eto waith tygau, arwynebedd triongl ydy sail lliosi uchder a wedyn haneru. Sail y triongl ydy y radiws. A wedyn yr uchder ydy beth dwi'n newid ffeindio fan hyn, tan theta. So dwi'n lliosi hynna a wedyn haneru. So beth sy'n gen i fan hyn? Wel, haneru, dwi'n sgwennu hwnna fel hanner yn gyntaf. Mae gen i radiws, lliosi radiws sydd yn rwyd i sgwario, ac yna lliosi hefo tan theta. Ac felly dyna pam y fan hyn, dwi'n nodi fod arwynebedd y triongl OCB, yr un efo'r darn glas yma, yn hanner di sgwario tan theta. Olaf ar y dudalen yma, dwi'n canolbwyntio nawr ar y triongl isosgeles OAB. Felly cychwyn yn canol y cylch, mynd i A, dilyn y llinell goch, y cord lawr at B, a wedyn nôl at O. Triongl isosgeles, roedd yna ddwy hyd yn hafal yma, y ddau radiws yn fan hyn. Na arwynebedd y triongl yna, eto dwi wedi gweld hwn bach yn gynharach yn y cwrs. Yn fan hyn dwi'n defnyddio y fformula hanner AB sin C. Os liciwch chi, yn fan hyn, yr ongl theta ydy'r ongl C fawr. A wedyn, yr A a'r B fach ydy'r ddau radiws sydd gennym ni. So mae hwnna jyst yn newid i fod yn hanner, lliosi radiws, a wedyn sin yr ongl theta. Eto, radiws, lliosi radiws yn di sgwario, a felly dyma fo fformula ar gyfer arwynebedd y triongl isosgeles, yr un efo'r llinell goch, hanner di sgwario sin theta. Nawr, bach o swnio cyffredin yn awr, mae gennym ni 3 siap fan hyn mewn gwirionedd. Mae gennym ni'r triongl isosgeles OAB, yr un efo'r llinell goch. Nawr gobeithio bod chi'n gallu gweld bod arwynebedd y triongl coch yma jyst ychydig yn llai na arwynebedd y sector, yr un efo'r arc AB fan yna. Mae yna ychydig fwy arwynebedd yn fan yna. Felly mae arwynebedd y triongl coch ychydig yn llai na arwynebedd y sector, a mae hwnna wedyn eto ychydig yn llai na arwynebedd y triongl efo'r darn glas. Felly mae gennym ni anhafaledd felly ffurfio fan hyn. Mae'r arwynebedd y triongl coch yn llai na arwynebedd y sector, yn llai na arwynebedd y triongl glas. A dyna lle dwi'n mynd ar dop y dudalen nesaf. Os dwi'n mynd â hwn i lawr ychydig. Dwi'n dangos top y dudalen nesaf ydych chi. Fel dwi'n dweud, mae arwynebedd y triongl coch yna yn llai na arwynebedd y sector, yn llai na arwynebedd y triongl efo'r darn glas. Ac os dwi'n ystyried, be o gynna fi ar y dudalen cynt y fan hyn yn awr, arwynebedd y triongl coch oedd yr hanner di sgwario sin theta yn yna, so dwi'n cychwyn efo hwnna. Mae hwnna'n llai na arwynebedd y sector, sydd yn fan hyn fel hanner di sgwario theta, a mae hwnna wedyn yn llai na arwynebedd y triongl glas, ond ei diweithio allan yn gynt fan hyn fel hanner di sgwario tan theta. Felly mae gennym ni'r anhafaledd yma nawr, a dyn ni'n sylwi fod bob un term yn yr anhafaledd yma yn cynnwys hanner di sgwario. A gan fod hwn yn rhywbeth sydd yn bositif, cofiwch efo anhafaledd, mi eisiau cymryd bach o ofal fod ni ddim yn rhannu efo rhywbeth negatif, os ni'n gwneud hynna mae'r arwyddion yn mynd i newid. Ond mae radiws yn bositif, a felly mae hanner di sgwario yn bositif. So wedi rannu bob un o'r 3 term yma wan, hefo hanner di sgwario, a mae hyn yn mynd â ni at y linell yna fan hyn. Mae sin theta yn llai na theta yn llai na tan theta. Nawr efo'n hyn yn nawr, cofiwch fod yr ongl na theta yn rhan o'r sector yn ongl fach bositif. Ac felly meddwl am graff sin sydd yn cychwyn yn dim ac wedi mynd i fyny. Os yw'r ongl na'n fach, mae gwerth sin theta yn positif ac yn fach. Ac felly mae'n iawn iddyn ni rannu'r anhafaledd hefo sin theta, roedd fel ydyn, mae hwn y werth sydd yn mynd i fod yn positif. So bob un o'r 3 term yma nawr, dyn ni'n rhannu bob un ohonyn nhw,
hefo sin theta. Ac os ydym ni'n gwneud hynna, yr un cyntaf ar y chwith yn fan hyn, mae'r ddau sin theta yn canslo, a mae'n gadael efo 1 ar y chwith. Dwi'n gadael y peth yn y canol ar hyn o bryd, theta dros sin theta. Ac yna y tan theta dros sin theta, wel dwi'n ystyried wedyn fod tan theta yn gallu cael ei sgwennu fel sin theta dros cos theta. A wedyn beth sy'n gwneud wedyn ydy 1 dros sin theta i gyd fynd hefo hwnna. Mae hwn wedyn yn symleiddio, oherwydd mae'r sin theta yn canslo'r sin theta fel yna. A beth sydd ar ôl ydy 1 dros cos theta, a diffiniad 1 dros cos theta ydy sec theta. Felly, dyn ni'n gorffan efo'r anhafaledd yma nawr. Mae 1 yn llai na theta dros sin theta yn llai na sec theta. A'r peth allweddol yn nawr ydy ystyried beth sy'n digwydd i sec theta ar gyfer onglau bach. A dyna pam nawr ar y dudalen yma mae gennym fi'r graffiau yma. Yn gyntaf graff cos theta, sydd yn cychwyn yn 1, wedyn dod lawr i fod yn 0, negatif 1, 0, yn ôl i fod yn 1. A wedyn o dan efo mae gennym fi graff sec theta. Na cofiwch ystyr sec theta ydy 1 dros cos theta. Felly, os di'r ongl yn 0, dwi'n gwneud 1 rhannu efo 1, sydd yn 1. A wedyn, os di'r ongl fydd ni yn pi dros 3, neu 60 gradd, os a gwerth fan yna yn hanner, felly sy'n ni'n gwneud 1 rhannu efo hanner yn fan hyn, i gael 2. Felly mae gen ni ar siapiau I a'r siapiau N yn ymddangos yn y graff sec theta. Ond y darn dwi eisiau ei ganolbwyntio yna wedi'r darn yma sydd reit agos at yr ongl dim gradd yn fan hyn, ar gyfer onglau bach sydd yn positif. Nawr, fel mae'r ongl y theta yna sydd gennym ni yn y sector yn mynd yn llai yn dod yn fwy a fwy agos at 0, dyn ni'n gweld yn fan hyn beth sy'n digwydd i werth sec theta. Mae gwerth sec theta yn dod yn fwy a fwy agos at y rhif 1. A mae hynny'n dod yn hollol allweddol wan yn y dadl sydd gennym ni yn y prawf. Oherwydd beth sydd gennym ni fan hyn wan ydy rhywbeth yn y canol, theta dros sin theta. A mae hwnna'n gorwedd rhwng 1 a rhywbeth sydd yn dod yn fwy a fwy agos at 1 fel mae'r ongl yna'n lleihau. Felly eto, mae gennym ni rhywbeth yn y canol sydd rhwng 1 a rhywbeth sydd yn dod yn fwy a fwy agos at 1. O be mae hynna'n ddeutha fi ydy bod y peth yma yn y canol hefyd yn gorfod dod yn fwy a fwy agos at 1, roedd mae'r sec theta yna yn gwasgu tuag at 1 wrth i'r ongl yn mynd yn llai fwy agos at 0. Ac felly, fel mae'n deud yn fan hyn, wrth i'r ongl theta mynd yn llai, wrth iddo agosau at 0, mae'r ffracsiwn yna yn agosau at yr rhif 1. Ond ffracsiwn ydy o, a felly rwan, excuse me, os dyn ni'n ystyried pryd mae ffracsiwn yn hafal 1 yn gyntaf, mae unrhyw ffracsiwn yn hafal 1 os di rhifiadur neu top y ffracsiwn union rhyw fath a gwylod neu enwadur y ffracsiwn. O wedyn, os di ffracsiwn yn agosau at 1, be dyn ni'n dweud wedyn ydy bod y top yn agosau fod yn hafal i'r gwylod. Ac felly, be wedyn ni dweud yn yr achos yma ydy fod yr rhifiadur a'r enwadur yn dod yn fwy a fwy agos at ei gilydd, a wedyn ni'n gallu dweud hyn felly bod yr enwadur yna, y sin theta, o gwmpas theta, os oes gennym ni werthoedd bach o theta. A dyna di'r casgliad ydyn ni'n ddefnyddio. Y brasamcan ar gyfer sin theta, os di'r ongl yna fach, ydy theta ei hun. So dyna ni yr prawf ar gyfer sin. Na mae'n trallan fod y prawf ar gyfer tan yn debyg ofnadwy. Deud y gwir, mae'n defnyddio union yr un camau, a dyn ni newydd drafod. Dyn ni'n cychwyn efo union yr un diagram, mynd trwy union yr un dadleuon yn fan hyn. A dyn ni'n cario ymlaen, yn union fel dyn ni wedi gwneud gynt, fel dwi'n dweud. Nes ni'n cyrraedd y llinell yma fan hyn, sin theta yn llai na theta yn llai na tan theta. Nawr yn y prawf ar gyfer sin, be nathon ni'n gwneud yn fan hyn oedd rhannu drwodd pob dim efo sin. Wel, yn y prawf ar gyfer tan, dyn ni'n di rannu drwodd hefo tan. Felly, gan ni gael dod lawr i fan hyn yn nawr. So dyma fo'r anhafaledd, sin theta yn llai na theta yn llai na tan theta. A wedyn, os dyn ni'n meddwl am graff tan ar gyfer onglau bach, mae graff tan yn cychwyn yn 0, a wedyn di fyny,
Felly gyfer gwerthoedd positif bach o theta, mi fydd gwerth tan theta'n positif. So eto, mae'n iawn iddyn ni rannu bob un term hefo tan theta fan hyn, mae o'n rhywbeth sydd yn positif. Felly dyna dwi'n neud fan hyn, y 3 term yma, dyn ni'n rhannu nhw hefo tan theta bob un. Nawr tro hyn, y peth ar y dde sydd yn symleiddio gyntaf, mae'r tan theta a'r tan theta yma yn canslo, am hyn yn gadael fi efo 1 yn fan hyn. Ar y chwith, mae gen i fi sin theta dros tan theta i gychwyn. Nawr eto, dwi'n ystyried bod fi'n gallu sgwennu tan theta ar y gwylod fan hyn, fel sin theta dros cos theta. A wedyn, be fysa'n digwydd, fysa'r sin theta a'r sin theta yna'n canslo. A be fysa chi'n wedyn yn gorffen efo, fysa 1 dros cos theta. So, fan hyn, be sydd gennych chi mewn gwirionedd ydy cilydd o cilydd cos theta. Mae'r ddau cilydd yna, os hoffwch chi'n canslo hynny'n allan, so mae hwnna'n symleiddio i reid dim ond cos theta ydych chi. Felly, dyn ni hefo'r anhawaledd yma nawr. Mae cos theta yn llai na theta dros tan theta yn llai nag 1. Wedyn, debyg iawn, be nathon ni'n neud gynt o'n efo graff sec theta, dyn ni eisiau canolbwyntio tro yma ar graff cos theta. A mae hwnna'n cael ei ddangos yn y top yn fan hyn. So dyma ni graff cos theta. Ac eto, dyn ni'n canolbwyntio ar y darn lle mae'r ongla'n fach yn agos at 0. A lleia byd ydy'r ongl, fwy am byd mae'n mynd yn agosach at dim, mae gwerth cos yr ongl yn mynd eto tuag at 1. Wrth ni'n mynd i'r chwith i fan hyn, dyn ni'n dod fwy agos at 1. A felly, yr un dadl gywir ag o gen i fi o blaen, y peth sydd gen i fi yn y canol fan hyn, tro hyn, theta dros tan theta, mae'n gorwedd rhwng rhywbeth sydd yn dod fwy agos at 1 ac 1 i hun. Wel felly, mae rhaid i'r peth yn y canol hefyd ddod yn fwy agos at 1 wrth i'r ongl na leihau. A dyn ni'n deud yna fan hyn yn dydan, wrth i theta agosau at 0, mae'r ffracsiwn yna yn gorwedd rhwng rhif sydd yn agosau at 1 ac 1, ac felly mae'r ffracsiwn ei hun yn gorfod agosau at 1. A felly union rhyw fath ag o blaen, mae hynna'n golygu fod rhaid i top y ffracsiwn a gwylod y ffracsiwn ddod yn fwy agos at ei gilydd, a dyn ni'n gallu dweud hyn felly fod gwylod y ffracsiwn tan theta yn amcamgyfrif da a gyfer top y ffracsiwn theta os di'r ongl yna yn rhai bach. Felly dyna ni'r ail ganlyniad, dyn ni eisiau deillio yn y fideo yma. Mae yna un ar ôl i gwblhau y set. Yr un yna ydy'r un ar gyfer cos, a mae'r prawf ar gyfer cos ychydig yn wahanol. Be dyn ni'n neud ydy dyn ni'n cychwyn hefo un o'r radianau dyn ni wedi gweld yn barod yn ystod y cwrs Uned 3, a dyma fo fan hyn. Mae'r ongl ddwbl 2 theta neu cos yr ongl ddwbl 2 theta. Mae hwnna wastad yn hafal i 1 tynnu ffwrdd dwbl sin sgwed theta. Nawr, y syniad i fan hyn ydy dyn ni'n di haneru'r ongl fan hyn yn awr. Felly, os dwi'n haneru 2 theta, dwi'n cael theta. Ac os dwi'n haneru theta, dwi'n cael theta dros 2. A mae hynna'n ffurfio'r un fathiant yma iddo fi. Mae cos theta o hyd yn hafal i 1 tynnu ffwrdd 2 sin sgwed theta dros 2. Ac y syniad i fan hyn yn awr ydy, os oes gennym ni ongl fach, os dyn ni'n ystyried fod yr ongl yma fan hyn, theta dros 2 yn ongl fach, yna, dyn ni'n gallu defnyddio'r brasamcan sin dyn ni newydd i ddeillio. A cofiwch, dyn ni wedi sgwennu hwnna ar y dudalen gynt fel hyn. Mae sin theta o gwmpas theta, os yw'r ongl yn un bach. A felly, yn defnyddio theta dros 2 yn lle theta, so ni'n gallu ffeindio fod sin theta dros 2 o gwmpas theta dros 2. A felly dyna dwi am ddefnyddio nawr yn fan hyn. I ffeindio'r amcamgyfrif ar gyfer cos, dwi'n defnyddio yn lle sin theta dros 2, just theta dros 2. Felly, mynd o'r llinell yma i'r llinell yma nawr, mae sin sgwed theta dros 2 wedi newid i fod yn theta dros 2 di sgwario. A wedyn, just i ddatblygu hwnna, just i edrych ar theta dros 2 di sgwario, os dwi'n sgwario'r top, ac os dwi'n sgwario'r gwylod, mi gael theta di sgwario dros 4. A wedyn mae hwn wedyn yn cael ei ddwblu, dyn ni'n llosi fo 2, a wedyn mae 2 chwatar yn symleiddio lawr i fod yn 1 hanner. A felly dyna pam mae gen i fan hyn, yr amcamgyfrif ar gyfer cos, sydd yn 1 tynnu ffwrdd theta di sgwario
dros 2. Ar y papur wedyn yn y gwylod, mae gennym ni grynodeb o'r 3 amcamgyfrif. Mae chi ddysgu hein. Os di ongl theta chi yn ongl fach ac yn cael ei fesur mewn radianau, yna ydych chi'n gallu defnyddio sin theta o gwmpas theta. Mae cos theta o gwmpas 1 tynnu theta di sgwario dros 2. A mae tan theta o gwmpas theta. Ac i orffen y fideo, na ni edrych ar un cwestiwn lle dyn ni'n defnyddio yr amcamgyfrifon yma. A ni edrych ar ymarfer 1 yn fan hyn, sydd yn deitha ni, os yw theta yn ongl fach, darganfyddwch fras amcan ar gyfer y mynegiad sin 3 theta dros 1 adio cos 2 theta. Wel, gadewch i fi sgwennu allan yr mynegiad yma gyntaf. So mae gen i sin 3 theta dros 1 adio cos 2 theta. Ac yn y cwestiwn yma, dyn ni eisiau defnyddio yr amcamgyfrif sin a'r amcamgyfrif cos, roedd sin a cos sydd yn y cwestiwn. Felly dyma nhw ar y sgrôl yn fan hyn. Mae sin theta o gwmpas theta. Ond wrth gwrs yn y cwestiwn yma, nid theta sydd gen i fi, ond 3 theta. Wel, dyn ni jyst angen am newid i fewn 3 theta i fewn yn lle theta. A dyna fo'r amcamgyfrif sydd gen i fi. Mae sin 3 theta o gwmpas 3 theta. Wedyn, mae sgwennu lawr yr un o'r sgrôl o gyfer cos. Mae cos theta o gwmpas 1 tynnu theta di sgwario dros 2. Ond eto yn y cwestiwn yma, nid cos theta sydd yma, ond cos 2 theta. Ond dim problem, jyst am newid i fewn 2 theta i fewn yn lle theta. Mae'n jyst cymryd gofal fan hyn, mae'n defnyddio cromacha cyn i fi sgwario fan yma. So dyma ni be dyn ni'n defnyddio yn ystod y cwestiwn yma. Dyma'r amcamgyfrifon dwi am defnyddio i'n helpu fi. Felly, ar y chwith yn fan hyn felly, mae gen i fi sin 3 theta yn gyntaf, fod dwi'n gwybod o fan hyn, bod fi'n, dwi'n ei camgymeriad fan. So, dio ddim yn fod yn hafalu, be dwi'n sgwennu nesaf. So, mae'n ei fod tua rwan, mae sin 3 theta dros 1 adio cos 2 theta tua, a defnyddio'r amcamgyfrif 3 theta rwan, yn lle sin 3 theta. Ac ar wylod y ffracsiwn mae gen i fi 1 adio, ac yn lle sgwennu cos 2 theta, byddai defnyddio hwn yn awr, sef 1 tynnu ffwrdd y 2 theta di sgwario yna gyd dros y 2. A wedyn gweddill y cwestiwn ydy tacluso fyny gymaint dwi'n gallu y ffracsiwn yma. Felly mae beth sydd yn dilyn wan yn mynd i fod yn hafalu y ffracsiwn yma. Dwi wedi defnyddio'r amcamgyfrif 1 waith. Felly top y ffracsiwn yn ddim gwneud llawr yn fyd efo hwnna ar hyn o bryd, 3 theta. Ar y gwylod mae gen i fi 1 adio 1, mae hynna'n 2. Wedyn ei sgwario top y ffracsiwn yma, so tynnu ffwrdd, wedyn sgwario top y ffracsiwn, 2 theta lle os i 2 theta yn 4 theta di sgwario, a wedyn gwylod y ffracsiwn yn 2. Be wedyn neud efo hyn yn nawr, mae 4 rhan efo 2 yn 2, so just delio efo hwnna. 3 theta dros 2 tynnu 2 theta di sgwario. O'r swath arall dwi'n gallu gwneud efo hyn, wel oes, mae yna ffactor cyffredin o 2 ar wylod y ffracsiwn, felly ffactorio allan y 2. A wedyn, na i sbotio fod gwylod y ffracsiwn yn yr 1 tynnu theta di sgwario. Mae hwnna'n wahaniaeth rhwng 2 sgwar. Felly fydda i ffactorio'r gwahaniaeth rhwng 2 sgwar yna, fel 1 tynnu theta ac 1 adio theta. A dyna ni, dwi'n meddwl, dyna cwbl dwi'n gallu gwneud hefo'r mynegiad yna. Felly dyna ni y brasamcan ar gyfer y mynegiad sin 3 theta dros 1 adio cos 2 theta ar ei ffurf mwyaf syml. A felly dyna chi flas o'r math o beth ydych chi angen gwneud yn y math yma gwestiwn. Fyddwch chi angen rhywle defnyddio 1 neu fwy o'r brasamcanion yma a wedyn mynd i ble bynnag mae'r cwestiwn yn eich tywys chi ar ôl hynny. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.